Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, hebaikeu zie 16 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge anui Nagame gu sipaime pebau kat, centre gene ceasefire lu lume, Niki Sumi kiangname bau, NSCN-KM me ne, Dimapur ge anui henariame, mpeumi mina hangna ze, pesie hingde makbe gene kecharangkâng, tax kie ze demand tew ze tetibe baikeu, hezie 10 mai ge Indiaram, centre gene ceasefire lu lube gu, ceasefire rules hingde tewpang ze, nîm tat tibe ziegene Ceasefire Supervisory Board, CFSB ge chairman peu Amarjit Singh Bedi ne pelung makbe sam, Niki Sumi faction kiangname bau NSCN-K me peireige sa gai de lei. Zai aipau lam gene, CFSB gu chairman peu Amarjit Singh Bedi ne closed door meeting chamcheibe gene tetibe baikeu zie 14 mai ge, Niki Sumi kiangna NSCN-K gene representativeme, Dimapur based civil society organizationme, youth bodiesme je ngau lu ze police complex, Chümoukedima gene herua bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Naga underground gu group leadersme ram je ngau herua bam lube changge CFSB gu chairman peu ne sa ze Niki Sumi faction kiangname bau NSCN-K me ne ceasefire ground rules hingde ze, pesie hingde makbe gene teitatew ze tewpangbe ze tewpat de lei ze kacheu lei. Zaine chairman Bedi ne sa ze, NSCN-K Niki Sumi factionme bau benai centreme kage ceasefire agreement ze tingkum 2021 kum ge sign tew lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe keu gene NSCN-K Niki Sumi faction kiangname bau hangge tingkum kat hangge desibe tewbe ceasefire agreement ze peting tew nti gai ze extend tew gai lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Guwahati Medical College and Hospital, GMCH reheuki ge HIV herarit positive pungbe kau, hezai zu ra hangge ka ze, nîm lu ze policeme du pei gai bei lei ze kacheu de lei. Zai chige kakezaume mina hangna mina hangkat, Dhubri gene zai mina hangkat, Mankachar gene lei ze kacheu de lei. Zai penai ze, GMCH reheuki ge per unit ge hezai ze, 2000 hangge zu lei ze kacheu lei. Zai Election Commissions of India, ECI me ne nzenai dam mai ge North East State Assam ge by-election bam rabe tingnai mikpui ze rangba gai de lei. Election Commissions of India, ECI me ne rangba gaibe North East State Assam ge Assembly Constituency mengeu ge by-election bam rabe ze Behali, Bongaigaon, Dholai, Samaguri zaine Sidli ge lei ze kacheu lei. Zai by-election bam rabe mai ze wang rabe henaikum tingkum 2024, kerukeu hezie 13 mai ge. Zai vote ralia dai ze results pe rabe mai ze kerukeu hezie 23. Zai Assam ge Assembly Constituency mengeu ge by-election bam dai ra hangge kamkeu gaibe za Lok Sabha ge legislatorsme je elect tew gai bini pe ziegene de lei. Zaine ECI me ne nzenai dam mai ge Jharkhand benai Maharashtra State ge henaikum tingkum 2024 ge Assembly election bam rabe tingnai mikpui benai Indiaram State be bam cham cham 48 Assembly Constituency ge zaine Parliamentary seat hangge by-poll election bam rabe tingnai mikpui date ze du rangba gai de lei. Zai aige Kerala Wayanad Parliamentary seat hangge by-poll election bam rabe ze kerukeu zie 13 mai ge bam gu lei ze acheu de lei. Zaine Uttarakhand ge Assembly Constituency kat hangge, zaine Maharashtra ge Nanded Parliamentary seat hangge by-poll election bam rabe ze du kerukeu zie 20 mai ge bam gu, zai results ze kerukeu zie 23 mai ge lia dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Rajasthan ge Assembly Constituency sena hangge by-poll election bam rabe ze du kerukeu zie 13 mai ge bam gu, zaine results ze kerukeu zie 23 mai ge lia dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram State bam cham cham 48 Assembly seat nropatbe za tat tibe Lok Sabha election ge Member of Parliament hangge teichu gai ndibe ziegene lei. Zai naka state bam cham cham 48 Assembly seat nropatbe ze pelane state 14 ge lei. Zai chipau ruage Uttar Pradesh, Bihar, Assam, Karnataka, Madhya Pradesh, Rajasthan, West Bengal zaine Sikkim du la lei. Zaine Parliamentary Constituency kena nropatbe ze Wayanad benai Nanded ge lei. Wayanad ge nropatbe za Rahul Gandhi ne Raebareli benai Wayanad ge duipatbe ziegene Wayanad gena resign tew ndi de lei, Raebareli Parliamentary seat ze pa ne teitatew ndi de lei. Zaine Nanded ge nropatbe za Congress MP Chavan Vasantrao Balwantrao ze tettibe kepaîkeu ge chai dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Maharashtra benai Jharkhand ge henaikum tingkum 2024 gu assembly election bam rabe ze Maharashtra State ge henaikum tingkum 2024 gu assembly election bam rabe ze wang rabe kerukeu hezie 20 mai ge single phase gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai vote sei dai rabe ze kerukeu hezie 23 mai ge. Zai Jharkhand ge assembly election henaikum tingkum 2024 gu bam rabe ze pelane tew ze phase kena bam gu lei. Railangbe phase polling ze kerukeu hezie 13 mai ge bam gu, pakenabe phase polling ze kerukeu hezie 20 mai ge bam gu, zai vote sei ze result lia dai rabe ze kerukeu hezie 23 mai ge lia dai gu lei ze kacheu lei. Zaine Jharkhand ge henaikum assembly election bambe ge Jharkhand gu Chief Minister peu Hemant Soren kiangna JMM benai Congressme kakge heru lu ze nta gu lei ze kacheu de lei. JMM benai Congressme kakge seat kanzibe ta ze du luai dibe riâ de lei ze sa lei. Zai United States kedei gu President peu Joe Biden ne tewselau ze ranggai beibe chai sui ze Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne hezua gai ze tew ma gu lei ze Biden je ranggai de lei ze kacheu de lei. Kagene Tehran military sipaime bambe bam ge runne strike tew gu kagene nuclear project benai oil facility ge strike tew ma gu lei ze ranggai de lei ze kacheu lei. Zaine Israelme ne Southern Gaza Strip ge Hamas sipaime je nggi ze tingmuî tingba air strike tewbe gene mina hang 15, chipau ruge napoine hang seruk, zaine mpuinung hangna chai dai di de lei ze Palestinian medical officialme ne nzenai dam mai ge sa lei. Zai Israelme ne sa ze Hamas sipaime je nggi ze penui ne strike tewbe ge ze civilians anui gum kau dua tew hezam mak ra hangge tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige civilians anui gum kau ramme chaibe lam ge ze Hamas sipaime je tiak de lei. Hamas sipaime ramme ne civiliansme bambe bam areas ge mbai beibe ziegene du sakansia de lei Hamas sipaime peireige. Zaine Chinese Foreign Minister Wang Yi benai Israel Foreign Minister Israel Katz kakge tat tibe hemamai ge phone gene sam ngua kampaube ge ze Chinese Foreign Minister Wang Yi ne Israelme nai Iranme kakge mesui kahereube bambe ze petingbe tâ hangge desi ibe tew de ra hangge ranggai de lei ze kacheu de lei. Zai Baba Vanga ne kedeireige mâ mâ wangchang ra hangge chî lu ze rangtuâ gaibe pa ne predict tew gaibe ramme ze chuna ting â kesang peling du wangchang kam di de lei ze kacheu de lei. Baba Vanga ne tingkum misongga ze lunghang rabe ge mâ mâ wangchang rabe predict tew gaibe ramme misongga ze la lei kagene tingkum 579 changge pa ne mâ mâ wangchang ra hang predict tew gaibe ngga lei ndaitewbeibe ne lau dizai na tingkum 579 chang dezai na kedeirei ze ngga du de lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Baba Vanga ze tingkum 1911 kum ge lungkeu de lei. Kagene pe tingkum 85 gene tingkum 1996 kum ge chai dai di lei ze kacheu de lei. Zai Baba Vanga ze pechu lungkeube gene chu ze chaibe riâ kechangbe pemik ze kedeirei ngau lu mak kau lei kagene pa ne mâ mâ wangchang ra hangge predict tew gaibe ramme ze naka ting ge wangchang kam de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne predict tew gaibe lui lei dizai na kedeirei ngga rabe ze tingkum 579 kum gene ngga gu lei kedeirei peting misongga ze lunghang ra hangge larei de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.